Sou, moien hei alleguer bei engem Video wou ech erëm wëllt maachen. Sou, lo si mer hei. Lo bauen ech, lo huelen ech dat nochmol auserneen. Wou geet déi Scheiss dann op? Aha, aha, nee. Ah. Do geet dat op. Dat sinn eis Stécker alleguer. Bedienungsanleitung. Bedienungsanleitung. An lo ass se eidel. Dat ass och gläichzäiteg en Unboxing vum, vum, vum Déngens. Sou, äh, wat hu mer dann? Okay, do ass d'Pechbild. Dat ass dat doten. Was och fir zesummegebaut gëtt, ass hei. Dat och fir zesummegebaut. Ah, do gëtt Männecher. Ech muss mech grad e bësse duerchkucken hei. Ah, okay, do gëtt den, den komischen Roboter zesummegebaut an hei gëtt den doten Roboter zesummegebaut. Okay. Fänke mer mol un. Ech stellen dat hei op d'Säit. Ech stellen hei hei vir hinner. Ähm, ech hoffen, dat gesäit een esou. Ähm, ech hei nëmmen d'Fro, äh, wou fänke mer un? A wéi eng Stéck ass wat? Äh, so nei wéi Menschen. Ei, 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 ei. So, maache mer mol op. An da gesi mer mol, wou mer hei ufänke sollten. Ähm. Ech beschrëftegt dobäi. Gutt ze sinn, do mol opzemaachen. Sou. So. Ech hoffen d'Lut ass souwäit ok. Misst souwäit ok sinn. Okay. Dann brauch ich dat doten an dat doten. Machen wir se niewendeen. Okay, ich muss d'Kamera awer nach iergendwéi anescht maachen. Soss gesäit een dat schlecht. Mach nach e bësse méi héich. Bësse méi erof nach. An esou misst dat besser goen. Sou, hu mer hei zwee Stécker. Ja, dat gesäit esou e bësse besser. An dorobber maache mer elo deen heiten vir erobber. An dann déi rout Blumen do. Déi muss erëm dran sinn. Wann se weidergeet, kann ech och kee Selfkauf maachen. Sou, da geet mer emol weider. Ech hunn d'Stéck nach ëmmer net fonnt, mä ech maachen elo anerweits fäerdeg weider. An zwar maachen ech hei weider ouni dat dote Stéck. Also, oh, dat ass esou schlecht. Dat do. Do ass dat Stéck wat feelt. Gesäit esou scheiss aus do an der Luut so. Do feelt et. An do ech hoffen et gesäit een gutt. An jo, maache mer mol weider. dote, mee d'Stéck feelt nach ëmmer, mee mir sichen dat nach duerno. Also da fänke mer mam nächste Stéck un. Sou, ech hu mäi Stéck nach ëmmer net erëmfonnt. Ech hunn dat elo éiweg laang gesicht, mee bon. Dofir hunn ech mir aus mengem anere Lego deen heite geholl. An dann, jo, baue mer domadder weider, ne? Wann ech dann, wann ech dann mol eng Kéier erëmfannen, dann weisen ech iech dat, wéi dat dann richteg ausgesinn soll. Mee am Moment kann ech dat leider net maachen. Sou, maache mer deen nach op Säit. Da brauche mer deen doten. Was schenkt dir wéi Schäiss, Mann! Ja, mee wat sengt, fir wat sengt deen dann? Dee kann dat net! So dach dat engem! Dir huet et kee virdrun gesot! Esou sangen kann ech och. Oh mein Gott. Oh wéi scheiss! Kamera lo eng Kéier gläich drauf. Sou hu mer et souwäit gepackt mat ganz ville Mischgeschicker. Ech fannen déi net méi erëm. An jo, ech weisen iech nach eng Kéier hei. Sou. Bësse méi an der Luut alles. Ja, dat war et dann deemoment. An ech hoffen et huet iech gefall an loosst eng Bewertung do, e Kommentar wéi ëmmer. Bis dann, ciao ciao.